Barantuang badia dalam kabun di dakek Lurah Sigumanti, kanailah ruso panjang bulu, badia nan duo satuangan. Sungguah diagak sampai balun, baniaik iyo dalam ati, sajak di bulan nan dahulu, kini lah baru ambo sampaikan hajir. Kapa ketek dilamun ombak, kapa nan datang di Bengkulu, dek riak tibo di tapi, sampailah juo ka subarang. Pandai bana ibu manembak, manembak indak jo piluru, kanai sabalah jantuang ati, iman di dado digoncang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Koto Baru jo Panyakalan, jalannyo rancak basimpang duo, tataplah kito taat kapado Tuhan, insya Allah nanti masuak sarugo. Amin ya rabbal alamin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan katsiran kama amar. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, sayyidul jinni wal bashar. Allahumma fasalli wa sallim ala hadzan nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa man tabi'ahu bi ihsani ila yaumiddin. Amma ba'du, fa ya ibadallah, ittaqullaha haqqa tuqatih, wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Afaman ya'lamu annama unzila ilaika mir rabbikal haqq, kaman huwa a'ma, innama yatadzakkaru ulul albab. Alladzina yufuna bi ahdillahi wa la yanqudunal mitsaq. Walladzina yasiluna ma amarallahu bihi ayyusala, wa yakhsyauna rabbahum, wa yakhafuna su'al hisab. Walladzina sabaru ibtigha'a wajhi rabbihim, wa aqamus salah, wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyah, wa yadra'una bil hasanatis sayyi'ah, ulaika lahum uqbad dar. Sadaqallahul azim. Yang kita muliakan dan kita hormati, Bapak Ketua Kemakmuran Musala yang terletak di komplek kita ini, di Nagari Panyakalan. Komplek a namonyo, Bu? Villa Halaban. Tapi lataknyo di Solok. Halaban ko di Payokumbuah nan biaso. Ya kan? Iko halaban nan kaduo nampak. Yang dihormati Bapak Ketua Perumahan nan didahulukan salangkah, nan ditinggikan sarantiang. Saya juga tinggal di perumahan, ado namonyo sinan bukan RT, bukan RW, tapi tuo kampuang. Baa caronyo, kalau ado warga ka baralek, tu malapor ka baliau. Sebab banyak terjadi, baralek ko basobok. Di blok I urang baralek, di blok H baralek. Ah, tamu ka sasek naiak, nasi lah tamakan, amplop lah tamasuakan. Kiro ndak itu doh. Ah, namonyo samo si Upiak, ciek Upiak Kencak, ciek Upiak Mantiak. Hanyo tanyo sajo dek urang Upiak, alah sasek naiak. Sadang sasek aia se awak tacakiak. Ah, jadi di tampek kami itu diatur. Anak yatim gembira juga menikah. Karena banyak iuran dari warga untuk manyewa tenda, mambali, ah, namonyo, organ tunggal manyewa, ya. Kemudian catering. Ah, sia nan ka manjapuik marapulai, sia nan ka mamasakan etongan, ah, itu sudah disusun dek tuo kampuang. Siko lai cito. Alun lai? Ah, mulailah lai. Nyo cito awak tingga, karano urang gaek jauah di kampuang, karano kito tingga di komplek ko, ado nan lansuang maambiak, ado jo nan mangontrak. Jadi kalau ado nan mangontrak, itu ndak paralu parabotan dibali. Ko nasihat ambo kan. Iya kan? A nan rumah alun ado lai, a parabot bautang, oto bautang, onda bautang, pariuak bautang, balinder bautang. Abih ko ndak tabayia lari tangah malam. Jo oto cigak baruak. Ya kan? Jadi, kaum muslimin, hidup kita ini di dunia saja harus punya planning. Apalagi untuk akhirat yang kekal. Kalau ambo caliak nan tingga siko ko, ko banyak, paliang tinggi kamanakan jo anak ambo. Karano ambo tingga di komplek itu lah 38 tahun. Ibu-ibu mungkin ado nan 5 tahun, ado nan 3 tahun. Kalau ambo caliak wajah-wajahnyo, ko samo gadang jo anak ambo, ndak ado samo gadang jo bini ambo sorang. Ado. Ah, jadi ini ibu-ibu muda semua yang saya kunjungi ini. Kemudian bapak-bapak muda yang seumur dengan anak saya. Mungkin itu sababnyo dek mudo baru, kutiko ambo mambaco ayat Quran tadi, ado jo nan mota. Iya kan? Badoso tu, Pak. Badosonyo, Pak Ustaz. Iya kan? Maota lah pueh tadi di ateh oto. Ah, Ustaz mambaco ayat tu maota jo liak. Kato Allah dalam Al-Quran, "Wa idza quri'al Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun." Itu ayat pulo nan manyuruah co itu. Apabila engkau mendengar orang, apabila dibacakan Al-Quran, dengarlah olehmu ayat-ayat itu. Dan diam, agar kamu mendapat rahmat. Ha, ciek lai. Kalau acara lah mulai mode iko, kalau ado jamaah nan talambek datang, ndak usah mambaco salam. Karena itu akan mengganggu konsentrasi orang yang telah mulai mengaji. Nyo lah fokus ka ambo tu, ah. "Assalamualaikum." Ha, lua tu. Pacah konsentrasinyo baliak. Jadi, kalau awak talambek tibo, itu ndak ado alasan baco assalamualaikum lai, dikebenci, kata Nabi. Oh, kalau pakaro maumumkan, lah bara bulan rencana awak wirid ko? Ha, lah 5 bulan, kan lah lamo tahu tu. Baumum lo magrib, baulang lo isya baliak. Urang nan tak ka datang, indak jo datang nah. Sadang salat se ado jo urang Islam ko nan tak amuah, konon kok ka mandanga wirid. Mudah-mudahan nyo sumpah dek Allah jadi karo nan ndak salat. Sabab co itu umat Nabi Musa dulu. Begitu meninggalkan salat, disumpahi menjadi kera dan babi. Nah, jadi karo jo babi tu, itu manusia nan disumpahi meninggalkan salat di zaman Nabi Musa. Umat Nabi Muhammad ko, Pak Ustaz, itulah istimewanyo. A kato Nabi, Pak. Ya Allah, apakah azab diturunkan kepada umatku ini? Ini ketika Nabi hidup. Tidak, kata Allah, selama engkau berada di sampingnya. Kalau ambo lah mati, Pak, co itu nah Nabi tu mikian awak, Pak. Ya kan? Kalau ambo lah mati, ya Allah, baa umat ambo? Juga tidak akan saya azab selama orang yang mengaku Islam, mendirikan salat, dia memakmurkan masjid. Ya kan? Ah, itu sayangnyo Allah ka umat Nabi Muhammad. Umat zaman Nabi Musa, nyo ka pai salat, salat umat Nabi Musa tu nan sakali sapakan tu, Pak, hari Sabtu. Kalau di awak kini hari Jumat. Ah, lalu ka tapi lauik. Ikan banyak lari ka tapi pantai. Ndak jadinyo salat, nyo bukak kain saruangnyo basarawa kotok, se mangumpuan ni ikan. Lah takumpua ikan tu, oh, lah barubah jadi karo. Tibo di rumah ndak amuah urang narimo lai. Iyo ko ambo uda awak, uda ambo ndak karo ko doh, cek. Kalau sekarang umat Nabi Muhammad ini tidak salat, ya kan? Disumpahi dek Allah manjadi karo, lah ka bara banyaknyo karo di Panyakalan ko. Sampai ka Muaro Paneh, sampai ka Koto Anau, sampai ka Kinari, sampai ka Bukik Silek. Kira-kira ada ndak setiap kelurahan, setiap negeri, setiap jorong umat Islam yang tidak salat? Padohal lah nyo ingekan dek jawi mah. Ado jawi maingekan awak salat, Ustaz? Ado. Di kampuang kan masih mambajak jo jawi urang, Pak. Alun sadonyo jo masin. Dipasangi jawi tu pagi, ya kan? Pas urang azan zuhur, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lansuang jawi ko tagak jo talingo-talingonyo. "Baa ko tagak ang," kecek urang mambajak. "Ndak tadanga dek ang urang azan," cek. "Ka salat waang, aden ni mah lo salat, aden jawi mah. Waang kan urang kan." Nyo agiah aka dek Allah, nyo agiah baju, nyo agiah rumah, nyo agiah oto. Banyak fasilitas dek ang dari di den. Kalau waang mananam jaguang, dek ang buahnyo, di den daunnyo, nyo cek. Kalau waang minum teh talua, aden minum aia saembe se nyo, indak lah babuih tu. Jadi, fasilitas disediakan Allah untuak waang banyak. Salatlah waang dulu, pai bauduak, kemudian aden bisa lo makan rumpuik. Sudah waang salat, sudah tu minum kopi, mambajak lo awak baliak malakik wakatu asar, nan kecek jawi ko. Pertanyaannya, apak-apak, ibu-ibu nan datang malam kini ko, kan lai sehat sadonyo? Lai. Nan diusulkan jawi tadi salah atau bana? Hah? Bana. Kalau ado mangecek salah, tu lah sakik urang. Tapi a kecek urang nan bajak tadi, sawah saketek lai nyo taruih salat. Tambahnyo aden ndak lo salat doh, kecek urang. Lai samo sajo den mah, nan kecek jawi tadi. Ah, jadi amalan pokok, ya kan, adalah salat. Saya sangat gembira, di atas mobil tadi sudah dikasih tahu oleh anak-anak saya yang menjemput saya ini. Ya kan? Nyo tubo manubo sajo di ateh oto tadi mah. Nan sorang katonyo takuik di bini, acok kanai lakak sajo. Ya kan? Antah iyo, antah indak, antah garahnyo se. Ya kan? Itu otaknyo di ateh oto tadi, ambo manyimak se. Ya kan? Alah nyo sampaian tadi, ide yang Ananda sampaikan tadi, tu kami lah 5 tahun. Paralon nan sagadang tu, ah, tu potong-potong, ah, tu bagiah apo di ateh, bantang ka rumah warga. Memang namanya celengan amal saleh, tapi jan lupo maisi kalau lah nyo antaan dek pangurus. Nyo beda antaro infak, kalau nyo antaan celengan tu ka rumah dek pangurus, agiah namo jo cat putiah nak. Infak buliah jaleh dek jamaah. Kan samo pitih kito kaluaan antaro sadakah jo infak, samo pitih tu nyo. Tapi kalau awak indak ado bapitih, awak bisa jo basadakah. Picayo ndak? Nabi nan mangecek, ibu-ibu muda. Apa kata Nabi? "Tabassumuka fi wajhi akhika lakas sadaqah." Kalau engkau tersenyum melihat wajah saudaramu, itu sadakah. Di kalau awak sampilik kariang basadakah jo pitih, galak se pabanyak. Itu juga sadakah. Pi jan galak sorang. Di tampek nan langang nyo antaan urang ka gaduik biko. Ya kan? Tapi nanti kalau sudah tiba di rumah bapak ibu masing-masing, kalau di kami sapanjang ko nyo, Pak. Tapi diisi jo koin tu, ah, panuah, itu banyak isinyo, Pak. Ah, dijapuik dek pangurus sakali sabulan. Tapi mungkin ado jo warga ko, sabagian, ndak sadonyo. Nyo galak sakeceliang tu tiok pagi. Ndak ado nyo isi pitih. Sahinggo pangurus manjapuik ringan jo. Ah, nanti di awak siko jan sampai ringan celengan tu. Jan lupo tiok ari maisi. Ya kan? Bara na ka gadang kotak impak dibuek, dilatakan di muko pintu musajik tu. Awak masuak ka salat bajamaah di dalam, tibo dakek kotak. Ndak dikaluaan pitih, ndak baisi-isinyo tu doh. Atu bedanyo antaro infak jo, di kalau tibo di rumah ibu nanti celengan receh amal saleh ya, atau celengan sorga. Ah, rutinlah kita mengisi. Kenapa? Kita ndak tahu setelah bersedekah itu, apakah kita akan hidup. Kami mudo baru, Pak, umua kami 38 tahun baru. Kami rajin lo fitness. Ari Akad kami mandi ka aia angek, maraton se ka Bukik Kili dari siko. Cukuik olahraga tu, Pak. Banyak orang olahraga, kemudian tiba di tempat tujuan, tibo sinan nyo makan durian, tagalapak mati. Ini, Pak. Jadi, olahraga tidak menjamin kita bisa hidup. Kini awak kan sehat sadonyo, Pak. Banyak nan mudo. Tapi kalau ajal sampai, nan mudo ko bisa ndak maningga? Bisa. Labiah-labiah nan kuaik marokok. Imun tubuah randah, marokok kan kancang. Ketika diperiksa, paru-paru sudah hitam oleh nikotin, pembuluh darah sudah mengeras, jantung sudah nyeri, dada sebelah kiri. Iya kan? Atau ndak lamo tu dulu, eh? Ha. Atau sudah awak mangaji malam kini ko, tibo di rumah salah satu dari jamaah musala ko paniang. Iya kan? Diantaan dek anaknyo ka puskesmas atau ka rumah sakik M. Nasir. Lah dipareso, ah, kecek dokter. Bab itu, Pak, pambuluah darah baliau pacah di kuduak, ndak bisa ditolong lai. Ya kan? Alah dikatahui dek pangurus ko, nyo umuman di surau ko. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Telah meninggal salah seorang jamaah kita, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alamat beliau rumah itu, bernomor sekian, nama beliau itu. Pulang dari mendengar tausiah Ustadz Ristawardi tadi, Malang ndak dapek ditulak, mujua ndak dapek diraih, lah singkek pandang ka dunia, panjang pandang ka akhirat, cupak panuah gantang balanjuang, angok babaliak ka nan punyo. Baliau paniang, diantaan dek anak ka rumah sakik, kironyo pacah pambuluah darah. Sekarang jenazah sudah terbujur di rumah duka, insya Allah, karano kini ari lah jam 2 malam, sudah salat subuah, pai kito malayat bisuak. Tu ibu-ibu heboh. Sia maningga, sia maningga. Tu nan basanda di dindiang mandanga kaji tu je. Bapak-bapak dan ibu. Ya kan? Nah, nama nan basanda jan takuik lah. Ya kan? Itu contoh saja. Ya kan? Ah, inilah gunanyo kotak infak dilatak lo di rumah lai. Awak ndak maanta ka musajik tu. Bisa sajo sudah bainfak tu awak maningga. Jadi rencana beliau itu, kami sudah mendahuluinya 5 tahun yang lalu. Banyak takumpua pitih sabulan-sabulan. Sabab di tampek kami ko labiah 400 rumah, Pak. Iya kan? Tahap satu jo tahap duo. Musajik ciek, musala ciek. Iya kan? Itu tu ndak main-main. Untuak mambantu garin awak nan tingga di musajik, nyo kuliah di IAIN. Iya kan? Saganggam se bareh, saujuang jari ko ibuk ambiak, ha? Bareh ganggaman namonyo tiok ibuk ka batanak, itu bisa nyo jua dek garin tu. Untuak tambah balanjo. Nan saketek tu dikumpuannyo jadi banyak. Atau mangko banyak laki-laki kini manambah bini. Bab itu, padusi ko jo laki-laki lah 1:8 bandiangnyo kini. Ciek laki-laki, salapan padusi, seluruh dunia begitu bandingnyo. Kama dicarian lakinyo nan tujuah lai. Iya kan? Anak gadih se kini baumua 50, 49, karajo pagawai negeri, banyak nan alun balaki. Ba mangko tahu, Ustaz, nyo adokan dek urang ka ambo. Karano ambo kamatian bini. Ado nan dosen, ado nan karajo di Kemenag, ado nan guru. Abang ko ndak lamonyo dapek laki tu, Pak Ustaz. Lah 51 alun nyo balaki. Banyak nah, piliah dulu. Murah mancari jodoh ko nyo, nyo adokan urang jodoh ka awak, ndak pacaran ka awak tu. Kan nampak urang tu tu. Tu caliak lo bantuak dalam kaco tu, ah. Alah saimbang lah tu. Ndak paralu tinggi na salero. Kalau rancak na bini dari awak, nyo kecek, nyo pelet dek urang. Ko awak itam kaliang buruak pendek, bini rancak lo ko nyo pelet ko macam. Nah. Iya kan? Kalau buruak na bini dari awak, malu awak mambawa baralek. Alah sapadan jo awak, alah tu. Lai tadanga di mujang-mujang tu. Kalau talampau piliah, layua sayua tu ndak nyo bali dek urang. Pak Ustaz, kalau ndak babini, ndak balaki kami nan gadih ko. Ado hormon laki-laki nan mambuek awak awet muda. Di ma Pak Ustaz tahu? Bini ambo, ambo caliak dulu. Kutiko gadih nyo rancak jo manuruik ambo, tapi baranak ciek tambah rancak. Tambah sayang jo ambo jo nyo. Ndak ado ambo pai manonton lai. Kok ndak ambo panonton mah. Dulu kan ndak ado HP lah doh. Manonton ka bioskop. Tapi dek bini ambo tambah rancak jo, inyo se ambo tonton tiok malam. Ndak ado pai-pai kalua. Sampai anak limo. Kalau ndak rancak, manuruik ambo, bini ambo tu lai ka mungkin sampai anak limo. Ya kan? Aduh. Jadi ada hormon laki-laki yang dibutuhkan perempuan. Ini maksud saya nan bujang jo nan gadih, kalau lah gaek, kan ndak lah layu sadonyo ado hormon. Jadi jangan ada anak gadih kalau lah nyo ago sayua tu dek urang pagi sadang segar jua. Pak Ustaz, inyo ndak kayo. Kalau mancari nan kayo, sia mah ka dapek. Iya kan? Ambo jolong nikah dulu, Bapak Ibu. Yo, anak-anak ambo nan mudo ko, gaji untuak 15 hari mamakannyo. Karano lah bajolo-jolo 10 ribu. Cubo bayangkan, tanggal 15 gaji udah habis. Begitu kito mulai manaruko tu. Samo jo urang naiak rumah gadang. Rumah gadang kan bajanjang. Dari ma awak naiak? Dari bawah. Ya kan? Kalau kaki awak nan kida di bawah, dilongkah isi anak janjang nan tinggi, cabiak karampang sarawa deh. Ya kan? Jadi biasa ketika kita baru nikah itu, rezeki kita belum berkembang. Ambo heran, Pak, kutiko anak ambo ketek-ketek, ndak bisa mambuek rumah jo pitih sendiri doh. Ya kan? Tapaso rumah ko dicicil. Namonyo rumah perumtang, parumahan barutang. Lah 15 tahun kemudian, lah habih cicilan tu, ndak ado lai, baru dituka namonyo jo Perumnas, perumahan alah lunas. Samaso mancicil perumtang. Di ibu siko Perumnas, kini ko perumtang. Hah? Ambo caliak ndak bara beda jo rumah ambo tu. Iya kan? Rumah ambo nan magiah kredit ko BTN. Tapi BTN tu sanang, karena gaji kami sudah dipotong oleh bendaharawan PT Semen. Ndak bisa lagi manunggak-manunggak tu. Ah, sasuai lo namonyo nak BTN tu. Bank Tabungan Negara bisa, bisa lo dipelesetan. BTN tu, ah tu, bangunan tidak normal. Caliaklah rumah ibu ko, lai normal bangunannyo. Barangkai se samo jo rumah petak. Ndak tantu nan rumah sia do panjang se. Ah, itu tandonyo ndak bapitih untuak mambangun sorang. Ambo bitu jo dulu. Tapi setelah anak saya kuliah, baban tu sadang dikuduak, tapi Allah magiah rasaki. Tanpa berutang, bisa lo kami mambuek rumah di kampuang. Ah, begitu rezeki tu, nak. Jadi, jangan khawatir, pencarian kami saketek, baa ka babini, Pak Ustaz. Nan magiah rasaki tu Allah, nak. Kalau tahu kalian nan talambek babini, atau babini, ah, kalau dirasoan babini tu, pasti mangecek malam tu ka urang rumah. "Kok tahu den cuko babini, ah, umua 16 nikah den sari lah." Iya kan? Iya kan? Ah, jadi ada hormon yang kita saling mengasih antara anak muda laki-laki dengan anak perempuan, gadis perempuan itu. Ada zat-zat di tubuh kita yang saling kita menyumbang. Iya kan? Jadi padusi kalau ndak nikah-nikah, masiak kuliknyo tu. Walaupun nyo masih lah gadih, ah, sudah tu bibianyo nan di bawah ko turun. Iyo. Alah lebe bantuaknyo tu. Tunyo. Jadi, nan ma nan gadih, dapek jodoh balaki kalian ni. Ado nan gadih ko? Ah, ketek. Ya, ya, ketek. Kan, ini. Alun gadih anak lai kan? Alun lai ketek-ketek. Mudah-mudahan jadi anak gadih je. Ya kan? Ah, kalau orang bertanya kepada kita yang telah berkeluarga, apa ibadah yang paling panjang di dunia ini? Adalah ibadah nikah. Pak, kalau kito ikhlas, Pak, sajak apak nikah sari sampai kini. Kalau ambo 42 tahun 3 bulannyo, tu ibu lah maningga. Iya kan? Selama 42 tahun 3 bulan itu, kalau kita ikhlas jadi suami istri, itu dinilai ibadah. Jadi merugilah orang yang tak mau menikah, ndak ada ibadah terpanjangnya selama hidup. Jadi nan lah dapek laki ko basyukurlah. Jan mintak carai jo kalian. Lai tadanga tu. Sarik mancari laki kini. Ya kan? Ciek lapan bandiangnyo. Masiang-masiang kami ko harus tigo bini, ah, baru salasai parsoalan tu. Ah, kalian ndak lo namuah dimadu dah. Lai amuah dimadu? Ha. Kalau amuah tu maniru Siti Sarah rancak. Sia Siti Sarah tu, Pak Ustaz? Istri Nabi Ibrahim. Itu yo hebat padusi tu. Kok ado urang komplek ko maniru itu, alhamdulillah, masuak sarugo. Jadi Nabi Ibrahim ko lah baumua 100 tahun. Alun dapek, tamanuang-manuangnyo sore. Adi dakek di Ibuk Sarah, digalitiak katiaknyo. "Bang Im." Manga galak ibu-ibu. Urang awak ko kan ndak sadonyo nyo imbau namo lakinyo tu sakarek sajo. Macam Pak Bas ko, ambo yakin, malah kini ndak lo ado namo, nyo lah manuruikan cucu. "Tu, di mana tu kini?" Kalau dulu mungkin Dabas. Ndak ka ado lai maimbau, "Oh, Dabasirudin." Ah, ndak ado. Pasti Dabas. Iya kan? Nah. Jadi istri Nabi Ibrahim itu lo, "Bang Im, dima gajah manyubarang, Bang, mangko karuah aia di muaro? Ambo caliak tarumuak na manuang abang sore ko, ado ndak ambo salah?" "Ndak ado adinda salah, doh lah gaek-gaek, apo lo nan salah lai, kito lah lamo, nan ambo manuangan awak kan ndak dapek anak lah. Ambo ingin anak ciek se jadi laki-laki, untuak jadi rasul, pangganti ambo, sabab ambo lah 100 tahun. Diagiah ambo anak laki-laki dek Allah, pangganti ambo," kato Nabi Ibrahim. Tamanuang lo Siti Sarah ko, taganang-ganang aia matonyo, tasingguang jo kecek abang. "Indak, Bang. Bang mangko manangih. Ambo kan lah gaek lo, lah lamo ambo keropos, Bang. Eh, menopos." Nah, di urang padusi nan tak tantu, keropos deh. "Ndak mungkin ambo malahia lai doh, Bang. Tapi ado, Bang." "Apo tu?" "Urang gaek laki-laki nan sehat sarupo abang ko, kalau nikahnyo jo padusi mudo, dapek anak, Bang. Tu banyak contoh kito caliak." "Ndak bitu doh, Bang. Bialah ambo bakorban untuak abang. Sabananyo iko barek. Korban a? Korban parasaan, Bang. Kalau minum madu manih sehat awak, pi kok dimadu paik, tapi ambo dek ibo jo abang, ambo izinan abang babini. Kok malu abang malamar, ambo manolong lamarkan." Sia tu? Anak angkek awak dahulu, si Hajir namonyo. Nyo lah gadih kini, Bang. Ya kan? Ado nan bisa maniru itu? Supayo balaki padusi nan salapan lai tu. Galak-galak tu apa-apa. Ya kan? Tapi harus diparetong lah dulu, Pak. Lai cukuik biaya. Sadang rumah se bautang. Apo lo ka babini tigo. Ndak mungkin. Ambo dulu, Pak, yo samo jo, Pak, jo awak bagarah-garah samo gadang, weh. Ado kawan ambo di Kik Putuih, kutiko ambo ka pai naiak haji, naiak haji ambo tu kan perai dari PT Semen Padang. Anyo datang jo bini samo-samo, tibo di rumah, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Pai naiak haji lo gai, rumah se bautang je. Iya kan? Itu. Awak samo gadang bukan kawan tu biaso se tu. Iya kan? Nah, itu. Jadi, Bu, ambo makan tadi nan ma anak ambo punyo rumah tadi. Ado ndak datang ka surau? Anak ambo nan manjamu ambo makan tadi. Ndak ado doh? Manyo? Manunjuak nak? Lai? Lai di lakangnyo? Ajo ah tadi ambo, nan lamak di ambo nan sambanyo siang tadi. Gulai pucuak parancih jo jariang. Abah mangko banyak di Minangkabau ko, urang mancampua gulai jariang jo pucuak parancih. Tahu ndak ibu sababnyo? Nyo ibu nan gulai ko mah? Tahu? Nah, itu pasangnyo, iyo tu. Jariang ko pakai sagu. Banyak urang sabilah se makan jariang tu, ah. Ndak bisa nyo buang aia ketek sudah tu. Nyo kabek jariang namonyo. Nah. Tapi pucuak parancih itu maabihan sagu jariang. Ah, salain dari urang, nan urang ko ndak bara salero beda jo kambiang nah. Dek urang lamak pucuak parancih, dek kambiang lamak lah. Bu, asa rupo istri Nabi Ibrahim maizinkan suami baliau nikah tadi, itu ibaraik pucuak parancih, pucuak tu nan manjulai tu. Nah, nak ulam pucuak manjulai. Sadang dipaga parancih ko, nyo panjek jo paga tu di kambiang. Apo lai pucuaknyo manjulai sorang tu. Bang, kok malu abang malamar, bialah ambo lamarkan. Antah bara kali nyo baco alhamdulillah dek Nabi Ibrahim. Di dalam atinyo. Iya kan? Ni para jamaah. Nikahlah baliau jo Siti, sia nan malamarkan? Siti Sarah. Tahu ndak ibu, apo kecek Siti Sarah malamar anak gadih ko? Nyo optimis mah, sadangkan suaminyo lah baumua 100 tahun. Ko anak gadih rancak sekitar 18. Tapi dia optimis anak gadih ko, amuah. Atau ndak ibu perbendaharaan katonyo kutiko nyo malamar ko? Ado ndak nan tahu? Barati ndak mambaco sejarah ko. Ambo ndak lo tahu doh, karano baso Arab. Iya kan? Tapi kito pindahan ka baso Minang. A nan kato Siti Sarah malamar Siti Hajir ko, kok jo baso Minang. Badantuang badia dalam kabun di dakek Lurah Sigumanti, kanai lah ruso panjang bulu badia nan duo satuangan. Sungguah diagak sampai balun baniaik iyo dalam ati, sajak di bulan nan dahulu, kini lah baru ambo sampaikan Hajir. Saya ingin kesediaanmu untuk menjadikan suamiku, bapak angkatmu, menjadi istri yang kedua. Mau ndak kamu, Hajir? Tahu ndak ibu-ibu apa jawaban Hajir? Nyo ndak manjawek jo suaro doh, Bu. Jo bahaso tubuah sajo. Ah, katonyo. Kalau co itu anak ibu ka dipalakian tando amuahnyo. Kok gadih-gadih kan anak ibu ko nanti ya. Jodoh lah dapek di papa nak. Ah, itu-itu je. Ah, tando amuahnyo. Kalau manangihnyo tando malah ndak sakadar baitu katonyo doh. Ah, katonyo, nyo jawek pulo jo papatah. Bahaso Mesir lo, ndak dapek lo di den. Kito pindahan ka bahaso Minang. Ah, nan kato Siti Hajir ko, kok jo bahaso Minang. Kapa ketek dilamun ombak, kapa nan datang di Bengkulu, dek riak tibo di tapi, sampailah juo ka subarang. Pandai bana ibu manembak, manembak indak jo piluru, kanai sabalah jantuang ati, iman di dado digoncangnyo. Sabananyo dek ambo padusi, malu ambo tinggi. Ambo sabananyo ingin basuami jo apak angkek ambo ko. Tapi ambo takuik ibu ka tasingguang. Kini jatuah di tampuak, gugua di tangkai, ibu nan mamintak sarupo itu. Kurang laweh tapak tangan, Bu, jo niru ambo tampuang. Amin, amin, amin. Iko ndak kampanye ko tu. Nah, tu ibu-ibu dan bapak-bapak, ya kan? Menikahlah Siti Hajir dengan Nabi. Apa yang tinggi bagi Siti Sarah ni, Bu? Pertama, karena cinta kepada suami, ingin dapat anak. Ya kan? Yang kedua, para jemaah yang terhormat, bapak-bapak dan ibu-ibu, dia ndak salah alamat. Karena Siti Hajir di dalam hatinya juga ingin bersuami Nabi Ibrahim. Ado lo nan batanyo, "Baa kok amuahnyo tu, Ustaz? Nyo umua 18, Nabi Ibrahim lah 100." Kuncinyo ciek sajo nyo, Pak. Urang kalau gapuak, a nan dikecek urang sanang ka? Si anu tu gapuak nah kini dah, a nyo nan sanang ka? Atinyo. Ndeh, si anu tu lah kuruih na badannyo, tingga kulik pambaluik tulang se lai, nyo makan ati. Ha. Ba mangko amuah anak gadih balaki urang gaek kan, nyo kanai. Ha. Di kok tadanga gai dek ibuk bisuak ambo babini jo anak gadih umua 20, tu tando kanai atinyo ka ambo. Jan heran lo ibuk, ko ustaz ko gata mandak bacari lah samonyo. Ndak, atinyo kanai. Jadi kalau lah hati tu nan kanai, perbedaan usia ndak menjadi masalah. Nah, ado ndak toleransi Siti Sarah tadi ka suaminyo? Gadang bana. A nan tajadi sudah tu. Dek inyo sabar, mau seperti itu, Allah mengganti kesabarannya tadi. Dalam usianya 200 tahun, ya kan? Nyo baliakan dek Allah wajahnyo bantuak 19. Men nyo baliak. Ya kan? Haid nyo baliak. Lah barasiah, lah mandi nyo, nyo pargauli dek Nabi Ibrahim. Hamilnyo. Dapek anak namonyo Ishak, jadi nabi lai. Coba bayangkan. Di ibu-ibu kok nak babini, suami izin nan salah. Pasti beko ado gantinyo dek Allah. Kalau ambo padusi, Bu, ah, ambo padusi, ko ndak ambo ka laki-laki, Pak. Babini laki ambo ciek lai, ambo basyukur, tarimo kasih yo, Da. Batarimo kasih bana. Nan biaso ambo sorang se udah palosoh, ko lah ado lo nan ciek lai. Ha, ya kan? Jadi kurang baban ambo, ambo ndak batanak tiok ari, ndak mancuci baju tiok ari, ndak ka laundry tiok ari, ndak mamasak tiok ari. Karano giliran udah di rumah bini nan baru. Iko ado lo padusi capek se maambiak kaputusan. Udah piliah inyo den. Ha. Iko ndak solusi kan. Padusi nan taat tu nyo izinan lakinyo poligami. Lai tadanga dek ibu tu? Ah, itulah den kanan mah. Sia namonyo tadi nak? Mali sia? Ah, babini lai ciek lai. Nah. Tapi pareso dulu keuangan. Kalau babini ndak dilarang dek Allah. "Fankihu ma taba lakum minan nisa, masna wa sulasa wa ruba." Ko ayatnyo, Bu. Di ibu ndak buliah malarang-larang tu. "Nikahilah olehmu perempuan yang kamu suka dengannya, dia suka dengan kamu." Berapa? Masna. Masna tu bara? Dua. Wa sulasa, bara? Tiga. Wa ruba, ampek. Pi jan galak se lu, Pak. Ado peringatan di ujuang ayat tu, "Wa in khiftum alla ta'dilu fawahidah." Kalau engkau khawatir ndak ka adil, ciek se lah. Lai tadanga tu? Ha, tu nan kaduo, pitih. Pitih kurang babini duo, ha, nyo usie dek bini ko kaduonyo. Bini tuo mausie, bini mudo mausie. Ado pantunnyo? Ado. Kopi paik indak bagulo, dibuek urang Koto Tingga, pitih sarik bini baduo, akienyo lalok di surau tingga. Karano bini kaduonyo mausie. Nah, itulah nan kecek lo, kenyo tu ndak sembarang bini se tu. Harus ado pitih. Sekarang begitu saja. Ya kan? Cukup istri itu satu. Kalau kita rajin berinfak, kito buek celengan amal saleh, kito antaan ka rumah-rumah jamaah, siapa saja yang terlibat untuk merencanakan itu, maka pahalanya akan mengalir terus kepada kita. Daripada kita menambah istri, boleh jadi kita rancak menambah infak. Baa pahalonyo infak tu, Pak Ustaz? Paliang ketek 10 kali lipek. "Man jaa bil hasanah falahu asyru amsaliha." Ya kan? Nyo japuik nanti dek pangurus, celengan apak nan lah panuah tu, dilatakanlah isinyo 500 ribu atau sajuta. Ado rumah agak 80. Ya kan? 80 kali 500 ribu. Bara sabulan? Ya kan? Karena semuanya punya biaya. Bapak Ibu inginnyo tabligh akbar. Ustadnyo mamiliah lo. Dijapuik lo ustad viral. Tu ndak bisa dibayia 150 sajo. Ini ibu-ibu dan bapak-bapak. Ah, itu gunonyo para jamaah keuangan masjid. Itu gunonyo. Artinya apa? Kita produktif berimpak, pahalanya paliang indak bara 10 kali lipek. Jadi kalau ibu masuakan 2000 pitih kareh tu pagi-pagi ka dalam celengan tu nanti, di Kamis panjang ko nyo, Pak. Iya kan? Sarajin-rajin awak bainfak, Pak, indak panuah jo nyo kutiko dijapuik pangurus tu. Apo lai nan galak sakecelengan tu. Ndak ka pernah baisi nyo tu. Iya kan? Ah, balasannya berapa? Paling rendah asyru amsaliha, 10 kali lipek dari nan kito buek tu. Kalau tingginyo bara, Pak Ustaz? 600 kali lipek. Masalul ladzina yunfiquna fi sabilillah kamathali habbah. Perumpamaan orang yang menafkahkan hartanya pada jalan Allah sama dengan orang menanam satu biji habbah. Ambatat sab'a sanabil, tumbuh dia tujuh tangkai. Fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Ndak usah lah, Bu. Sarupo anak ambo nan manjamu kami makan tadi. Kalau manuruik ibu, nan sabana dijamunyo sia? Sia? Ustaz, ko nan lain-lain ko tabao-bao sasado ko. Kalau ndak ado ambo kamari, lai ka nyo undang makan ko. Bapak-bapak. Ya kan? Ai nyo lah nan banyak tambuah dari ambo tadi. Tapi baruntuang bapak-bapak, ibu-ibu. Ah, untuangnyo dek tuan rumah. Ternyata orang yang makan tadi, orang yang rajin ke musala semuanya. Dagingnyo tumbuah, saleronyo dapek, auihnyo ilang, dijamu di tuan rumah, nyo bao untuak salat berjamaah. Bara banyaknyo urang nan makan ka rumah ananda tadi, dia salat Isya berjamaah di sini, karena tulangnya sudah kuat, dapat asupan vitamin, gizi, pahalanya terkirim kepada ananda nan payah manggiliang lado, nan payah manggiliang, mamabehan ayam sabalun digoreng, nan payah malangkok-i gulai tadi. Mengalir pahalanya selama badannya sehat, dagingnya bertambah, dia bawa beribadah, tetap mengalir pahalanya kepada orang yang menyediakan makanan tadi. Habis tu, kok ado ustaz janinyo, sudah padia barabuik awak lai. Ado lo lepak. Lai tarang dek, Bu. Labiah-labiah ustaz ko dijamu. Atau disuruah ustaz ko mandoa saketek di rumah ko. Itu nan lupo tadi. "Pak Ustaz, doa selamat ciek." Ha. Iya kan? Jadi, kalau orang dahulu di zaman Nabi, sahabat-sahabat Nabi tu, ah, kami lah, ya Rasulullah. Azan se, Pak, diundi di zaman Nabi tu. Ketika Bilal ndak ada lagi. Untuk azan atau diundi. Sebab orang ingin azan. Pahala azan itu besar. Ah, kabanyakan awak ko, ya kan? Ndak azan ko nan ingin tu. Asa baralek, hanyo manyumbang lagu. Lagu-lagu, lagu ciek sajo nyo, Simpang Ampek Suko Mananti. Itu salagu taruih nyo, ndak ado nan lain. Manyumbang lagu di tampek urang baralek nan barabuik. Iya kan? Barabuiklah kito untuak azan. Kalau ingin tertib, digantian. Ado lo warga kami manyumbang malagu ko, Pak, lagunyo ciek sajonyo. Suaro ndak lo rancak tu. Uda Dinanti Dalam Sarugo. Ah, itu se lagu ciek, asa lagu itu se lagu. Nan kaduo, lagu ko beda jo azan, Pak. Azan yang disebut nama Allah. Lagu tu ndak mensyukuri nikmat. Banyak lagu ko putuih bacinto se lagu tu. Baitu jo lagu saluang. Urang nan malagu tu kayo, Pak. Pi pantunnyo pantun parasaian. Rumpuik saruik panjang lah baa, lah panek pandan maladuangkan. Oh, bansaik iduik kayo lah baa, marasai badan manangguangan. Otonyo tigo tu. Rumah sewoannyo banyak. Tanah baribu-ribu hektar. Tapi nyo sansai jo ceknyo. Jadi lagu ini ndak ada mensyukuri niat. Ah, kalau lagu Rhoma Irama lah iyolah. Iya kan? Sarupo lagu menghormati ibu tu, ah. Itu kan pelajaran. Hai manusia, hormati ibumu yang melahirkan dan membesarkanmu, darah dagingmu dari air susunya. Apa lagi? Jiwa ragamu dari kasih sayangnya. Ah, itu lagi ado pelajaran. Labiah-labiah lagu Saluang Bukittinggi tu ndak ado syukur ciek. Anak urang sananyo baco dalam pantun tu. Anak urang di Koto Tuo, anak urang di Bukik Sileh, anak urang di Saok Laweh. Nan anak inyo ndak ado ciek. Iya kan? Baitu jo Rabab Pasisia. Jadi azan yang pertama kita sebut mengagungkan Allah. Itu kalimatnya. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sudah itu apa lagi? Tauhid. Asyhadu an la ilaha illallah. Ya kan? Kemudian mengingatkan teman kita, "Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, hayya alas," mari kita salat. "Hayya alal falah," mari kita rebut kemenangan. Ya kan? Kalau subuh tambah je lai, "As-salatu khairum," salat lebih baik dari tidur. Ah, ditutup dengan nama Allah kembali. La ilaha illallah. Tauhid lagi. Ya kan? Jadi, ndak usah berebut lagu, berebutlah membaca Al-Quran, berebutlah azan. Nah, jadi nomor dua tinggi, infak untuk masjid, untuk musala, untuk anak yatim, untuk fakir miskin, lebih dari 10 kali lipat tadi, 600, 700 kali lipat. Itu kata Allah dalam surat Al-Baqarah. Ya. Kito agiah contoh lai ndak, Pak? Lai. Lai ndak, Pak? Ibu-ibu jo apak-apak nan datang malam kini, tamasuak ambo, walaupun awak samo tingga di rumah bautang, ado ndak nan tak makan tiok ari? Lai makannyo? Ah, barati ndak bansaik nah awak tu doh. Ali bin Abi Thalib miskin. Kalau nasi ada, gandum ada, bubur ada, beliau meniru Rasulullah, "Saya makan." Tapi kalau ndak ada makanan, saya puasa. Jadi karena ndak ado ka dimakan, bapuaso, akhirnyo dapek pahalo. Iya kan? Jadi semuanya ada hikmah. Ah, suatu kali istrinyo sakik, Pak. Ndak ado makan-makan. Pun pitih pambali makanan minim. Nyo batanyo, "Ah, nan ka lamak, Diak, bia Uda usahoan mancari." Nan ka lamak di ambo kurma mudo, Bang. Bajalanlah Ali sabalik mancari batang kurma mudo, ndak ado nan babuah. Atu taruih ka pasa, ciek urang manjuanyo. Aragonyo ndak bisa ditawar, 1 rial satu butir. Tapi ketika akan bayar, ternyata dalam dompet juga nggak ada uang. Buliah ambo bajanji santa, Pak, ambo japuik pitih pulang. Kironyo di rumah ndak ado lo pitih, nan ado kain bekas. Dibali dek Rasulullah untuak anak baliau. Ajualah kain ko, Bang, ambo taragak bana jo kurma mudo tu. Itu rasonyo nan ka jadi ubek dek ambo, cek. Alah dapek dek Ali, jua kain bekas, sarial lo dibali urang, diambiak kurma mudo ko. Lah basio-sio ketek Ali ko pulang, dek lah dapek nan taragak dek urang rumah. Ya kan? Tapi alun jalan 10 meter lai, ado urang gaek batuak darah tasungkua. "Nak, tolong ambo, Nak. Banyak urang lalu tadi ndak amuah manolong ambo doh. Darah nan kalua di muluik ambo ko bananah busuak. Jajok urang mungkin." Ali ni karena urang taat, didikan Rasulullah, nyo bantu gaek ko. Nyo duduakan, nyo barasiahan. "Sakik apak, Pak?" "Ambo sakik paru-paru, Nak." "Rumah apak di ma?" "Sajak ambo pansiun, nyo usia dek bini ambo, cek. Iko padusi kalera ko. Kutiko karajo se lakang sayang ka suaminyo, lah pansiun nyo usia. Ko ayam ang ndak batalua, ko lai barangkek lang lai." Ya kan? "Lai baubek apak, Pak?" "Jo a ka baubek, Nak, pitih indak ado. Buah ko lai masak, pi tagantuang tinggi. Ka dijambo tangan tak sampai, ka dijuluak pangalan patah. Lai makan apak, Pak?" "Lah labiah 10 ari indak makan, Nak. Iko badan lah tambah lamah. Lah lamah bana badan ambo." "A nan ka lamak di apak, Pak?" "Kurma mudo, Nak." Lai ado di tangan Ali? Lai. Pi cieknyo, bini taragak jo itu. Karena Ali ni orang taat, nyo karek. Nyo agiahan sakarek ka gaek tu, "Makanlah, Pak." Begitu dicicipi oleh orang tua tadi, masuk ke lambung besarnya, diolah di dalam, akhirnya Allah menjadikan itu obat. Talok dinyo duduak. Indak batuaknyo lai, indak ado kalua darah lai. "Tarimo kasih yo, Nak, jadi ubek dek ambo. Lai ka talok dek apak bajalan, Pak?" "Insya Allah, Nak." "Ambo pulang lo yo, Pak, istri ambo sakik lo di rumah," cek. A kecek gaek ko, "Supayo nak kuaik tulang ambo, Nak. Kok lai Anak berkenan, tinggalah kurma nan sakarek tu lai," cek. A kok awak Ali, bah. Kok tibo awak Ali, bah, cek awak. Mati se lah gaek lai ko, bini den sakik lo. Lah den agiah sakarek, kan. Gaek mintak aja lah, cek. Tapi Ali ni luar biasa imannya. Ya kan? Diserahkannya yang sepotong itu. Begitu orang tua itu memakan, dia berdoa, "Ya Allah, sembuhkanlah orang tua ini. Istri saya sakit keras, tapi usianya masih muda. Orang ini sudah tua. Saya yakin, ya Allah, Engkau akan membantu saya." Bagian, ndak ragu-ragu dah. Masuak paruik urang gaek tu, nan sakarek tu lai, talok dinyo lari. Cigin se nyo lari lai. Baso Piamannyo cigin. Ndak mancaliak ka lakang lai. Ali mandoa sajo. "Ya Allah, yang akan saya bawa pulang ndak ada lagi, ya Allah. Tapi saya yakin yang miskin itu saya. Engkau kaya raya, ya Allah, maha Anyo gontai se pulang. Iya kan? Ragu juo ko. Mujua sajo bininyo ko urang taat, anak Rasulullah. Kok bini awak tu, Pak, bacilalek di bibia lo nyo. Iyo kan? Lah jaleh kain den nan jua kalera tu ndak ado nan bao pulang. Nyo gunda kapalo tu jo gunda kawek. Ha, tu palupo sudah tu dia. Ini. Tibo Ali di laman, bapak-bapak, ibu-ibu, bininyo tu lah bajilbab rancak sarupo anak-anak ambo ko. Badannyo harum pakai hand body. Lah baitu sakecek Ali, ya. Inyo lah mangecek dulu, "Bang, capeklah Bang kamari. Ambo bangga punyo suami sarupo abang. Istri sakit keras, tapi abang lulus diuji Allah. Orang tua yang batuk darah yang abang bantu itu, kata ayah saya," maksudnya Rasulullah, "itu malaikat yang menyamar. Menguji keimanan abang, abang lulus, Bang. Itu bukan manusia. Nyo kan lari tadi yo, Bang. Iyo, ka ma nyo? Nyo ka rumah awak, Bang. Manga? Maantaan ubek untuak ambo. A ubeknyo? Kurma mudo." Akhirnyo kurma mudo yo. "Bang, di ateh meja ado bungkusan. Itu titipan inyo ka ambo untuak abang." "Apo isinyo, Diak?" "Alun bacaliak doh." "Bang, kok ndak bacaliak?" "Ndak berhak ambo mancaliak. Karano katonyo untuak," bara lo ka jujur bininyo tu, Pak. Kok bini apak lah nyo kakeh malaki apak tibo tu. Ya kan? Akhirnyo 10 buah dalimo. Itu balasan kepada orang yang pemurah. Untuk itu, bapak-bapak, ibu-ibu, anak-anak ambo nan tingga di komplek ko, bapak pengurus yang berencana yang baik itu, cepatlah realisasikan. Dan kita yang tinggal di sini, isilah itu. Karena balasan Allah ndak tanggung-tanggung. Karena Allah itu ndak pernah bangkrut. Brankasnya penuh, cash flow-nya ndak pernah kosong. Itu Allah. Ya kan? Wallahu ghaniyyun hamid. Allah Maha Kaya dan terpuji. Kenapa harus begitu, Pak Ustaz? Sebab banyak urang, Pak, kalau lah tibo malaikat maut, nyo ka bainfak lai. Iko lah sasek, urang ndak bisa ditarimo lai. Jadi, sabalun tibo malaikat maut, bainfak awak. Ambo yakin awak nan datang kini ko, ado ndak nan raso-raso ka mati malakik subuah? Ndak ado mungkin, ado kan? Tapi awak ndak tahu. Tapi ambo yakin, mudah-mudahan bapak ibu sehat sajo. Kok mati sampai ajal, iyo dapek juo agak baumua awak andaknyo. Anak nan kini ketek, bisa jo nanti awak mancaliaknyo basuah. Kok dapek? Kok dapek minta awak. Saya doakan, mudah-mudahan rezekinya murah semua. Karena memang kita menggerakkan Islam ini ndak akan terlepas dari dana. Atau mangku majelis taklim, kalau nyo bara bana, itu nyo imbau taruih. Ya dana, ya dana, ya dana, ya dana, ya dana, ya dana, ya dana. Itu dia. Jadi dana ini perlu. Ka balaki perlu dana, ka babini perlu dana, babini duo perlu dana. Untuk kemakmuran masjid paralu dana. Untuk maundang ustaz mangaji paralu dana. Ndak mau aia ludah sajo. Ini apa? Jadi dana. Dana itu akan terkumpul dengan mudah kalau kita bersama-sama. Al-jama'atu rahmah wal firqatu azabah. Berjamaah itu menjadikan rahmat, berpecah belah menjadi azab. Itulah motivasi saya untuk celengan amal saleh receh yang akan diantarkan oleh Bapak Pengurus ke rumah Bapak dan Ibu. Nah, sekarang kito sambian, kini hari tanggal 9, yo. Tanggal 14 Februari, kito ka mamiliah. Kalau masalah urang di parlemen, sajak dari kabupaten kota, kalau siko ko kabupaten ya, sampai provinsi, sampai pusat. Dan ado namonyo di lua nagari senator, di awak namonyo DPD. Sudah itu kita akan memilih presiden. Ada hembusan-hembusan, Pak. Ini orang sekuler, jan apak dangan. Pisahkanlah antara politik dengan agama. Atau orang sekuler, jan apak dangan. Islam ini dibangun, bapak-bapak, kaum muslimin, pertama, yang namanya akidah tauhid. Akidah. Yang kedua, ibadah. Persoalan kita jual beli, pinjam meminjam, tu namanya muamalah. Agar keturunan kita jelas, nasab kita jelas, kita ndak boleh bergaul sembarangan laki-laki perempuan. Harus melalui pernikahan. Namanya munakahah. Ya kan? Dalam mengatur negara namanya as-siyasah. Jadi, ndak bisa dipisahkan antara politik dengan agama. Jan apak dangan itu, politik-politik, agamo-agamo je. Jan dibawa politik ka surau je. Salah. Semuanya dimulai oleh Nabi dulu menjadi maju dan berkembang itu di surau. Sehingga di awak kini dijadikan namo satiok hari. Sebenarnya surau nan di Minang ko barasal dari musyawarah Nabi dulu. Wa amruhum syura bainahum. Rasul itu dan sahabatnya setiap melakukan sesuatu dengan musyawarah. Di ma? Di rumah ibadat. Strategi parang disusun di sinan. Ya kan? Jadi, as-siyasah namanya. Jadi karano kito ka mamiliah presiden baisuak, ambo ndak marahan apak kama-kama ka dipiliah doh. Ambo cukuik, ambo tarangkan syaratnyo ko untuak awak umat Islam ko nyo. Abih ko bisa sia apak mancerna sia ka dipiliah. Yang pertama yang akan dipilih itu pemimpin yang ahli dengan IT. Tapi ndak IT nan pak danga di zaman kini ko doh. IT itu I jo T. Jadi yang akan kita pilih pemimpin, calon pemimpin yang beriman dan itu IT tu. Lah, sudah tu alai. Kalau pemimpin tu ndak ado staf, jan dipimpin, jan dipiliah. Apo staf? Kalau di pegawai negeri, staf tu bawahan. Tapi staf di sini apa? S tu sidik. Artinya jujur. Ya kan? Itu nan ka kito pilih bisuak. Yang kedua, ta, tabligh. Nan tak takuik manyampaian nan bana. Ibu lai mandanga debat presiden? Kan ado kaum muslimin tanyo batanyo. Ya kan? Kesalahan yang orang yang sendiri ditanya sampai dikejar terus. Itu namanya tabligh, mananyoan supayo duduak masalah ko. Sesudah T apa lagi? A. Amanah, jujur. Jadi nan ka kito pilih tu calon pemimpin yang jujur. Sudah tu baru F, fatanah. Kalau dikaitkan semua, staf. Ya kan? Sidik, tabligh, amanah, fatanah. Dulu, Bu, termasuk di Sumatera Barat, ciri-ciri orang sukses katanya tiga. Pertama, dia cerdas. Orangnya. Cerdas tu bahasa Arabnya fatanah. Yang kedua, sekolahnya di sekolah favorit. Sehingga di Padang itu dulu banyak orang manyarahan anaknyo sekolah ka Don Bosco. Katonyo itu sekolah favorit. Kiro diam-diam anak sinan lah itu. Yang ketiga, orang tuanya kaya. Sabab dikaikan jo pantun, sari kayo makan jo tapai, makan jo anak punai tanah, kok lai kayo urang gaek mukasuik banyak sampai, kok karam, kok bansaik karam di tangah. Tu pandapek urang. Ternyata orang Barat yang memakai konsep itu sekarang sudah berubah ke konsep Islam. Ya kan? Karena apa? Sudah banyak dilihat, banyak orang kaya yang gagal anaknya sukses. Dikirim pitih untuk kuliah, kironyo nyo agen narkoba. Ndak benar-benar kuliah. Iya kan? Ayahnya kaya itu. Banyak orang sekolah di sekolah favorit, nan namonyo baraja ko ndak pilih universitas doh, Pak. Keseriusan orang belajar. Walaupun universitas itu dari segi usia junior, tapi murid yang belajar di sana serius, dia akan cerdas dari universitas yang telah senior, tapi orangnya malas. Ya kan? Ah, urang Barat kini lah babaliak maniru Nabi ko, Pak. Nan sukses tu katonyo urang sidik, orang jujur. Orang yang tidak jujur akan terbukti kembali, walaupun dia berhasil pertama, dia akan dapat istidraj. Ya kan? Ternyata fatanah poin yang keempat, cerdas. A dunia ko, Pak, tamasuak nagari awak, ba mangko banyak kacau dalam pemerintahan ko. Orang pintar banyak, tapi tidak benar. Sehingga terjadi sogok menyogok. Sogok menyogok ko dalam hadis Nabi ndak badoso doh, Pak. Ya kan? Tapi lansuang masuak narako. Kalau badoso, bisa jo tobat. Makanya hadis itu, "Ar-rasyi wal murtasyi finnar." Urang nan manyogok jo urang nan manarimo sogok samo masuak. Kalau baitu hadisnyo bunyi, "Ar-rasyi wal murtasyi ismun." Manyogok jo manarimo sogok badoso, bisa jo minta ampun. Tapi kalimatnya, urang nan manyogok jo urang manarimo sogok masuak narako. Iya kan? Jadi, kalau ado apak disogok ka mamiliah bisuak ko, nan pitih tu tatap apak tarimo. Sadakahan ka fakir miskin, urang nan manyogok tu jan dipiliah. Tarimo pitih tu, infakan fakir miskin. Ya kan? Ah, nan inyo nan manyogok tu ndak dipiliah. Sabab kalau urang manyogok dipiliah, duduaknyo nanti, nyo pasti barencana mambaliakan pitihnyo nan abih panyogok ko. Nan awak ndak ka takana dinyo tu lai. Walaupun nyo ka dipiliah ko mambagi-bagi ayat kursi, lah duduaknyo biko ayat ilang kursi sanyo amalan. Itu yang akan terjadi. Ha, kini ambo batanyo ka jamaah musala nan hadir. Di apak lah nampak kini calon pemimpin nan ka apak piliah ko, nan punyo IT jo staf, alah nampak? Kalau ndak nampak, di apak tu randah nan antene mah. Ah, sambuanglah antene tu. Di ibu lai nampak? Lai? Ha, yalah, samo-samo kito amin nan se dalam diri. Amin. Amin. Ha? Ado lo urang, Pak, sajak Amin jo Muhaimin ko ditatapkan sabagai calon presiden nomor 1, ah, takuik lo baco tahiyatul witu, ah. Ado tu. Ado nan bitu sae. Debat presiden nan kaduo, lai apak paratian, nan katigo. Lai ado mandoa? Indak, Pak, mengheningkan cipta, sabab asa mandoa jamaah pasti mambaco amin. Padahal itu ndak ado kaitannyo tu, Pak. Ambo tarangan yo. Apak nan sekolah di pesantren pasti tahu. Tapi nan indak ambo jaleh. Yang dimaksud, kalau kita, imam yang kita ikuti di belakang sudah mambaco waladdallin, kan awak mambaco amin. Apa baconyo? Amin. Baitu tu barihnyo, dek ya. Ha. Minnyo tu pakai ya mati. Amin. Sadangkan tulisan Anis jo Muhaimin ko, caliaklah. Lai pakai ya, lai tagak alifnyo? Indak. Jadi amin itu tu artinyo aman. Nah. Iya kan? Sabananyo nan mantakdirkan sarupo itu Allah mah, Pak. Apak lai mancaliak buruang beo nyo uji dek urang? Iya kan? Akhianyo nan nyo piliah di buruang beo tu nomor, mamiliah nomor 2 salah, nomor 3 banyak bana, nomor 1 ciek. Iya kan? Mudah-mudahan nagari awak ko tatap aman. Ya kan? Dari amin menjadi aman. Kito doaan baitu. Dan tidak terjadi apa-apa dalam pemilihan demokrasi baralek gadang. Kito doakan Indonesia tetap stabil. Sabab kalau ndak stabil keamanan, maka yang terancam dahulu rakyat. Samo iduiknyo jo iduik singgang, di ateh api, di bawah api. Ah, itulah tausiah kito malam kini, kami ka pai lo ka Kuantan Singingi. Nah, buliah ambo bapantun ciek? Tali kaia panjang sambilan, urang mamapeh ateh pelang, kanailah anak lumbo-lumbo, minum aia basuahlah tangan, makanlah kue nan taedang, jan dipaserakan saroknyo. Sabalah kamari alun ado lai? Alun lah, betul salah. Kalau ado salah panyampaian ambo tadi, Pak, Ibu, ambo mohon maaf lahia batin, yo. Lai diagiah maaf ambo tu, ah? Apak-apak, ibu-ibu ndak ado salah. Semoga masuk surga kita semua. Kita bertemu ndak di musala ini saja, kita doakan bertemu kita di dalam surga Allah nantinya beserta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Banyak maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.